Listo chicos, vamos a realizar nuestra ficha de aplicación. Recuerda colocar tu nombre y la fecha de hoy. 17 rayita 06 rayita 20. ¿Recuerdas cómo suenan cuando yo junto la letra con la vocal y la vocal con la letra? ¿Qué sílabas se forman? A ver, si yo junto la S con la A suena sa. Si yo junto la S con la E suena se. Si yo junto la S con la I suena si. Si yo junto la S con la O suena so. Si yo junto la S con la U suenan su. Ahora al revés. Primero la vocal y luego la letra. A con S, as. E con S, es. I con S, is. O con S, os. U con S, us. Y esas son las sílabas que vamos a escribir. Tú puedes.